Нам улуун Бөтүҥ нэһилиэгин сиригэр-уотугар бөрө үөрэ баара биллибит. Адьырҕалар нэһилиэктэн чугас сытар баазаҕа биир сылгыны таппыттар. Сиһилии Александр Колмогоров. Нам улуһун олохтоохторугар WhatsApp нөҥүө биллэрии кэлэр. Болҕойун Бөтүҥ нэһилиэгэр адьырҕа кыыл сыспай сиэллээҕи тутан сиэбит. Бу маны ааҕаат биһиги устар бөлөхпүт Бөтүн нэһилиэгэр тиийэ сырытта. Баһылыктан Михаил Макаровтан туоһуласпыппытыгар чахчытын утарбата, итиэннэ булчуттар миэстэтигэр хапкаан ииппиттэрин туһунан иһитиннэрдэ. Бөрөттөн бу билиҥҥи туругунан сэттэ үөрдээх бөрө баар дииллэр, ону тоҕус үөрдээх баар дииллэр, оннуттан ол таһынан биирдиилээн сылдьааччылар. Бөтүҥ нэһилиэгин олохтооҕо Ньургун Суздалов бэйэтэ сүрбэттэн тахса сыспай сиэллээх, өрүү буоларын курдук сылгылара дэриэбинэттэн 10 километр ыраах сытар аһыыр иһирдэригэр меччиэ тиийбиттэр. Сэрэйбитин курдук үөрүнэн сылдьар бөрөлөр андылаах алаас аттыгар сылгытын тардыбыттар. Бэйэм былааны Кэлэ-бара постоянно кэрийэбин, тыаларынан сылдьабын, суолларын көрөбүн. Иккистээн кэлэн барбыттар. Чугаһаабатахтар өлүктэригэр. Куттаммыттар. Суолтан чугас буолуон. Ол иһин ыраата куттанан чугаһаат. Ыттар иһин дьүгүттэрэ сөдүн. Кырдьаҕастар иһитиннэрэллэринэн, быйыл хаар чараас буолан, адьырҕа кыл таптаабыт сиринэн сылдьар. Итиэннэ саас кэлиитэ бөрөлөр саамай бултуур кэмнэрэ. Онон эрдэттэн сэрэхтээх буолар тоҕоостоох. Александр Колмогоров, Василий Ильин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа, Бөтүҥ.